muaj sij hawm lug kawm Vajtswv txuj lug ua ke rua taag kis nuav, ua Vajtswv tsaug kawg nkaus li. Peb sawv daws cov ntseeg peb to taub li nuav tas nyob rua tam sim nuav no ces kab mob kev nkeeg kuj tuaj tau zuj quas zug, yeej fuam luj zuj quas zug tuaj li lawm. Nyob rua Hà Nội, nyob rua thành phố Hồ Chí Minh, nyob rua Hà Giang, tej no los yeej tsi paub pluj li, yeej ib nub fuam vam ntau zuj quas zug tuaj li li ntawd. Mas yog qhov no qhov kws peb suav dlawg tsum tau ceev faj theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ no ces peb yuav tsum tau ua neej nrug rua tej kab mob kev nkeeg ntawd. No ces qhov no yog qhov kws peb yuav tsum tau nyiag ceev faj nyiag tus kheej, peb txhais tsi tsoog tej teeb meem mob, peb tsum ncu ntsoov thov Vajtswv ua ke. Ib qho hab no ces yog pub rua peb suav dlawg no ces peb ua neej nyob no ces yog peb to taub tas yog cov sij hawm noob nyoog, tas yog ib sij hawm muaj ib lub, ib yaam nkaus li kws tas yog tshaav ntuj lug nag no, tej li lub no ces peb ncu ntsoov muab peb cov me nyuam hnav khaub dluag rua puam suv so, hab yog cov kws nyiam nyiam viêm phổi, viêm họng tej li lub no ces peb to taub tas tsuav yog ib no xwb ces yeej tsaug li lawm. No ces qhov no peb suav dlawg ncu ntsoov muab khau rau, thom khwm, rho suv, tej rua peb tej me tub me nyuam hnav rua puam txhob raug kab mob kev nkeeg. Thov Vajtswv foom koob hmoov rua peb suav dlawg. Lub sij hawm nuav yog peb muaj Vaj Lug Kub thov caw suav dlawg nthuav nyob rua huv Lukas tshooj 2 nqai 16, peb yuav lug nyeem nqai Vaj Lug Kub nuav seb qha li cas rua peb suav dlawg nub nuav. Vajtswv txuj lug kws cawm tuab neeg nplaj teb txuj sa muaj nyob rua huv Lukas tshooj 2 nqai 16, nws has li nuav tas: Puab ceev nrooj moog rua huv lub nroog, puab pum Malis hab Yauxej hab pum tus miv nyuam pw huv ib lub dlaab zaug. Peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv kws yog peb Leej Txiv tus kws nyob saum ntuj, peb ua koj tsaug, taag kis nuav peb muaj sij hawm lug kawm koj txuj lug nyob rua Lukas tshooj 2 nqai 16. Thov koj nrug nraim peb suav dlawg foom koob hmoov rua peb suav dlawg kom suav dlawg nkaag sab to taub koj txuj lug nub nuav. Koj txuj lug yuav dlhau lug ua zaub ua mov yug peb suav dlawg sab ntsuj plig, peb txhais paub ua neej huv koj sab moog tseem yog tom ntej. Peb koj tsaug, muab lub sij hawm nuav fij rua koj, peb tuav Tswv Yexus lub npe thov. Amees. Tej teeb meem nyob rua nplaj teb ntawm nuav no ces peb to taub li nuav tas muaj ntau zag, tsi yog has tas koj yuav tsim teeb meem, tab sis teeb meem cia li txawj lug raug rua koj. Muaj ntau zag lwm tug raug teeb meem, tab sis tug kws yuav mus tiv thaiv cov teeb meem ntawd ho tsuas yog yug ntawd. Mas qhov no yog qhov peb nyob rua nplaj teb nuav tsi muaj leej twg zam tau dlhau. Ib yaam nkaus li Yij Fuaj, tau ob peb nub taag lug Yij Fuaj puab moog thi tsheb rua nraam Vĩnh Phúc, thi npaag tsheb ua tu rua nraam Vĩnh Phúc. Muaj ib tug yawm nyob rua theem fuv Lais Tsau, tub tsi yog puab paab li ntawd, tsi yog puab paab. Tab sis mas thaum kws tas yog moog thi tsheb rua huv lub voog, lub heeg ntawd lub no ces ib yaam nkaus li kws tas yog muaj ib txuj ngã tư, moog txug ngã tư đèn xanh đèn đỏ no ces ib lub dlha pem nuav tuaj, ces tug yawm kws nyob rua peb theem fuv Lais Tsau ho tsuas dlha tod tuaj hab. No ces txawm cia dlha tuaj pluav ib lub rua huv đèn xanh đèn đỏ kws taab tom lub xeem kws taab tom thi ntawd. Nws paub tas yog khu taag pes tsawg, 80 tsaus, 80 tsaus. Tab sis tug kws pluav tes yog tug kws nyob rua teem Lais Tsau huv ntawm nuav, tsi yog Yij Fuaj puab paab li ntawd. Tab sis tug kws them nyiaj mas yog taag nrho Yij Fuaj puab paab kws nyob rua, tsuav leej twg nyob Lais Tsau xwb tas yeej moog mag paab taag nrho sau li. Qhov nuav qhov kws kuv has pub rua peb hais, muaj ntau zag lwm tug tsim teeb meem, tab tug tsim mas yog yug no, peb suav dlawg ncu ntsoov los xwb li ntawd. Zaaj kws taag kis nuav peb suav dlawg yuav lug kawm ua ke, peb yuav lug kawm txug zaaj kws has tas tug Cawmseej lug tsim tuab neeg lub txim, tug Cawmseej lug txawm tuaj lub txim. Peb sawv daws cov ntseeg, tus Cawm Seej lug txim tuaj nws lub txim, mas qhov no yog qhov kws peb yuav lug kawm rua taag kis hov ntawm no. Yog kuv rov qaab has dua lwm yaam mas kuv has pub rua peb sawv daws no tas, tus Cawm Seej lug pw huv lub dlaab zaub nyuj. Tus Cawm Seej lug pw huv lub dlaab zaub nyuj. Mas peb sawv daws to taub tas yog tus Cawm Seej lug pw rua lub dlaab zaub nyuj no ces yog lawv lug nqai Vaaj Lug Kub tub nyeem rua peb sawv daws mloog hov ntawm nuav li lawm no ces yog ib qhov kws peb to taub li no tas. Vim li cas tus Cawm Seej yuav lug pw huv dlaab zaub nyuj? Vim li cas tus Cawm Seej lug pw dlaab zaub nyuj? Peb cov ntseeg, lawv lub nqai Vaaj Lug Kub nuav hais li nuav tas, puab ceev nrooj moog rua huv lub nroog, puab pum Malis hab Yauxej hab tug miv nyuas pw huv ib lub dlaab zaub. Qhov nuav mas yog qhov kws qha pub rua peb tas cov yug yaaj, puab yug yaaj rua tom teb no ces thaum kws tus tim tswv lug tshaj tawm rua puab has tas, mej cia li ceev nrooj moog rua huv lub nroog Npelehees, mej tus Cawm Seej tub yug lug rua huv lawm. Mas qhov nuav yog qhov kws puab rau hluav puab pab yaaj rua tom teb no ces puab ceev nrooj tuaj rua lub nroog Yeluxalees. Thaum kws puab tuaj txug rua huv no ces puab pum Yauxej, Malis hab tug miv tub kws nyob rua lub nkuaj nyuj, mas tug miv tub taab tom pw rua huv lub nkuaj nyuj. Taab tom pw rua lub nkuaj nyuj. Mas yog li ntawd thaum kws puab saib taag puab pum puab zoo sab hab puab pav zaaj nuav rua Malis hab Yauxej ob tug, puab rov qaab moog saib puab cov yaaj lawm. Mas yog li ntawd Malis khaws zaaj nuav rua huv nruab sab hab nwg zoo sab kawg nkaus li. Peb sawv daws cov ntseeg, peb to taub los sis no tas tus Cawm Seej lug pw huv lub dlaab zaub nyuj. Vim li cas ua nws pw rua dlaab zaub nyuj? Vim li cas ua? Peb to taub los sis li nuav tas lub sij hawm ntawd nuav no ces yog taag nrho cov Yixalayees, cov Yudais puab tuaj sau npe rua nyiag qub teb qub chaw, nyob rua qub teb qub chaw. Mas yog raws li kws mej sawv daws mus nyeem nyob rua huv Lukas hov ntawm nuav mej yuav pum tau has tas cov tuab neeg tuaj coob coob kawg nkaus li qhov txhua qhov chaw tuaj. Mej sawv daws saib, thaum kws tuaj rua huv lub tsev lawm, tuaj txug rua huv lub qhov chaw kws su hov ntawm nuav mej to taub tas lub qhov chaw su ntawd puv taag lawm, lub tsev ntawd puv taag lub sab lawm. Cov qhua tuaj coob hab tuaj pw puv taag, tsi muaj chaw pw li lawm no, tsi muaj chaw pw huv lub tsev lawm. Lub tsev ntawd qhua pw puv taag lawm, tuab neeg coob kawg qhua pw puv taag lawm. Mej ncu, mej nrug kuv ncu rua qhov ntawm nuav tas lub tsev ntawd qhua pw coob heev hab tus tswv tsev ntawd nwg leeg cov qhua tuaj pw puv taag rua nwg lub tsev lawm. Có nghĩa là cái nhà đó, chủ nhà thì cũng đã nhận khách, đã đủ rồi, quá đông rồi, quá tải rồi. Cho nên buộc Chúa Giêsu hab Malis hab Yauxej ob tug txhaj li yuav raug moog pw rua tom nkuaj nyuj. Mas yog li ntawd qhov nuav yog qhov kws peb sawv daws pum tau tas muaj ntau zag peb sawv daws saib lub no ces yog tus tswv tsev hov ntawm nuav peb puas paub has tas nwg nyaum heev? Peb puas paub has tas xyov tes Vaaj Lug Kub tsi has tab sis mas xyov tes nwg puas nyaum heev, xyov tes nwg puas yog ib tug txiv tsev los sis ib tug nam tsev kws kuj kis dhau lawm li ntawd. Mas muaj ntau zag mas coob dhau mas peb, qhov no kuv has pub rua peb sawv daws Vaaj Lug Kub tsi has os, tab sis mas muaj ntau zag mas tseem nkaus li kws tus tswv tsev no mas muaj ntsis twm xeeb li ntawd. Ib yam nkaus li kws tas yog tub tsi npuv civ moog pw rua qhov twg hab tseem moog taw rua huv nkuaj nyuj hab. Mej sawv daws saib tus no, tus tuab neeg no swv puas tau hab peb sawv daws xaav os. No ces peb sawv daws pum tau li no tas qhov chaw tej kaum vaj kaum tsev, tej hauv mus, tej, kuv xaav tas tej qhov tseem tshuav tab sis mas taw moog nyob rua huv nkuaj nyuj na. Ntsug tsaj ua ke. Mas qhov no peb to taub tas tej thaum tus nam tsev tus txiv tsev ntawm no mas yog ib tug twm xeeb, twm xeeb los sis yog ib tug kws muaj ntsis nyaum, ib tug muaj ntsis kuj kis, yog ib tug kws sab tsi hov zoo pes tsawg thiab ntawd. Tab sis qhov no mas kuv tsi has, mej sawv daws txhob khaws Kuv pem kuj tseem peb sawv daws mloog xwb. No ces yog qhov no qhov kws peb sawv daws to taub li no tas, yog li ntawd tus nam tsev los yog tus tswv tsev no, txais cov tuab neeg coob, qhov kws kuv xaav kuas mej ncu mas yog ncu qhov txais cov tuab neeg coob lug nyob rua huv mas yog kuav taim kws nyob rua huv li lawm. Cov tuab neeg tuaj su coob kawg nkaus txhua yaam kws puv ntaub nis ntsej txhu txhua yaam lug rua tej cuab yeej kws tas yog tej nab txhua yaam tej mas yeej puv taag. Yog cov qhua kws tuaj mas yeej tuaj pw pawg lug tus tswv tsev ntawm nuav, nwg muab leeg ntau dhau, nwg muab leeg puv li lawm, lub tsev ntawd tsi muaj chaw txaus pub rua Yauxej hab Malis ob tug su rua huv li lawm. Rov qab has ib zaug ntxiv, mej ncu ntsoov tas lub tsev ntawd lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm kws has tas yog cov tuab neeg kws tuaj sau npe tuaj qhov txhua qhov chaw tuaj li, tus tswv tsev ntawd leeg tuab neeg kws tas coob heev mas pw puv tsev ntawd, tsi txaus rua Malis hab Yauxej ob tug kws nyob rua huv peb cov ntseeg. Peb ncu ntsoov los sis rua qhov ntawm nuav mas qhov nuav xav qha hab meej pub rua peb suav dlawg paub li nuav tas peb nyob rua tam 21 hov ntawm nuav. Peb nyob rua tam hov ntawm nuav mej suav dlawg puas to taub has tas tam sim hov ntawm nuav tuab neeg muaj kev ntxhuv siab heev li lawm. Tam sim nuav kev noj kev haus no los tuaj, lug rua kev nyiaj txiag no los tuaj, kev tsi caav tsi tshe no muaj, kev plaub kev ntug muaj, mas kev nkauj kev nraug muaj, kev tub saab tub nyiag muaj. No ces yog ib puas yaam tsaav kws tas yog tshwm sim tuaj li lawm no tes puv rua huv peb lub sab lawm. Koj lub tsev, peb lub tsev kws peb muaj, Tswv Yexus qha li nuav tas peb lub sab yog Vaajtswv lub tuam tsev. Peb lub sab nuav yog, peb lub cim nuav yog Vaajtswv lub tuam tsev. Yog li ntawd koj lub sab peb lub cim ntawm nuav puas puv ntoob lawm, puas puv ntoob lawm peb suav dlawg cov ntseeg? Tam sim nuav Tswv Yexus nyob puas tau rua koj lub sab lawm? Los sis tam sim nuav tuab neeg tab tom txhua tsaav txhua yaam qhov txhua qhov chaw tuaj li, es koj puas has tas tus Tswv, qhov ntawm nuav chaw puv lawm es koj nyob rua tom nkuaj nyug, koj nyob tom nkuaj nyug. Plaub ntug tuaj teeb meem tuaj tas Tswv Yexus koj tawm nyob rua tom rua qhov tas kuv cov qhua nuav tuaj lawm, kuv cov plaub ntug nuav tuaj lawm, tus Tswv koj tawm nyob rua tom rua qhov tam sim nuav kuv tsi muaj nyiaj txiag yoom li lawm lauj no ces koj tawm nyob rua tom es kuv cov nyiaj txiag qhov ntawm nuav tseem puv rua kuv qhov ntawm nuav li lawm. Tus Tswv, koj yuav tsum tawm nyob rua tom kuv cov qab, kuv cov npua, kuv cov nyuj, cov twm qhov ntawm nuav ntau dhau lawm, ntu nuav kuv cov zaub ntau dhau lawm, puv rua kuv qhov ntawm nuav li lawm, ntu nuav kuv cov me nyuam muab tsi mloog lug lawm, tus Tswv koj tawm mus nyob rua tom. Puas muaj li ntawd peb cov ntseeg? Peb suav dlawg to taub tas Tswv Yexus nqeg lug rua lub nplaj teb ntawm nuav, tuab neeg tsi leeg Tswv Yexus, muab Tswv Yexus ntab tawm rua tom kws tas yog lub nkuaj nyug, ntsug tsaj ua ke kws nyob rua tom. Mas qhov nuav yog qhov kws tas yog tus tswv tsev ntawd tas puv lawm, nyob tsi tau lawm, koj tsum tawm xwb. Yog seb koj puas nyob tod, yog nyob nuav no ces koj tawm mus nyob rua tod, meb tawm mus nyob rua tod, ho tsi nyob tes tsi muaj chaw rua meb nyob li lawm, puv ntoob lawm. Peb suav dlawg cov ntseeg, tam sim nuav puas puv ntoob rua peb suav dlawg? Peb lub sab qhov ntawm nuav puas puv npho, puas muaj ib hnub kws has tas muaj Tswv Yexus nyob rua huv peb lub sab? Thaum kws teeb meem tuaj, kev nyuaj sab, kev plaub kev ntug tuaj, peb suav dlawg puas to taub, peb puas has rua Tswv Yexus tas Tswv Yexus cia koj nyob huv kuv lub sab, ho cov nuav cia muab ntab tawm moog, cov qhua ntawm nuav cia muab mej suav dlawg tawm moog, kuv yuav tug nuav nyob rua kuv lub tsev? Los sis koj has tas puv lawm lauj tus Tswv, puv lawm, koj tawm moog na, koj tawm moog. Qhov nuav yog qhov kws peb tuab neeg nplaj teb peb yeej raug rua qhov ntawm nuav. Peb ntseeg Vaajtswv thaum kws zoo sab, thaum kws muaj teeb meem, thaum kws muaj kev nyuaj sab, thaum nuav peb tsi yuav Tswv Yexus lawm, muab nwg ntab tawm rua tom kws tas yog tsev twm, tsev nyuj lawm. No qhov nuav yog qhov kws peb suav dlawg tsi tau ceev faj. Ncu ntsoov, peb nyob rua tam 21, Vaaj Lug Kub nwg yeej qha meej hab tseeb pub rua peb suav dlawg li nuav tas lub sij hawm kws nplaj teb yuav kawg, tuab neeg nyiag yuav xaav txug nyiag tus kheej lawm xwb, xaav txug lwm tug lawm. Tuab neeg yuav muaj kev ntxhuv sab heev, yuav muaj kev ntxhuv sab heev. Lub sij hawm kws nplaj teb yuav kawg, tus yeeb ncuab kws luj tshaj plawg tuaj yog huv koj tsev tuab neeg tuaj, tsi yog tus kws sab nraud tuaj. Lug rua peb cov me nyuam, peb tej txwj nkawm yuav ua teeb meem, ua kev nyuaj sab ntxhuv plawv los saum tuaj. Kwv tij zej zog, no los yus saib tug twg puav leej yog txawm teeb meem rua yus xwb. Tej nom tej tswv no los saib tug twg puav leej yog txawm teeb meem pub rua yus xwb. Yus xaav tas nyob rua nplaj teb qhov ntawm nuav, ua caag yus tuab tug yog tug raug kev txom nyem, ua caag kab mob kev nkeeg raug yus tuab leeg xwb? Ua li caag ua tej kev muaj txag nplua nuj yuav txom nyem ua luaj dlaag, tsi muaj ib dlaim nyiaj txag los saum huab cua dlaab saum, es cia yog yus tuab leeg raug kev txom nyem ua li ntawd xwb. Thaum kws ua li nuav, koj puas muaj Tswv Yexus? Thaum kws ua li nuav, Tswv Yexus yog tug kws nyob koj lub sab lossis yog tug kws koj muab laij tawm rua sab nraud? Peb suav dlawg cov ntseeg, peb ncu ntsoov tas Tswv Yexus tub lug rua huv Npelehees lawm. Tswv Yexus lug rua huv lawm. Tus tim tswv has rua Tswv Yexus li, cov yug yaaj li nuav tas, mej tug Cawmseej tub yug lug rua huv Npelehees lawm, mej cia li moog saib. Mej tug Cawmseej tub yug lug lawm, mej cia li moog saib. Nub nuav peb to taub tas Tswv Yexus tub lug rua lub nplaj teb ntawm nuav lawm. Tswv Yexus tub lug rua nplaj teb ntawm nuav dhau li kws tas 2000 tawm xyoo qhov ntawm nuav li lawm. Taam sim nuav koj puas leeg yuav Tswv Yexus, lossis taam sim nuav koj yuav tas ib puas yam tsaav ntau theev li lawm? Tso Tswv Yexus, kuv tsi muaj chaw rua koj nyob. Tswv Yexus, kuv tsi muaj chaw rua koj su. Peb puas muaj qhov ntawd? Yog li ntawd peb suav dlawg cov ntseeg, peb ncu ntsoov, peb nyiag rov qaab xav huv, nyiag lub hlwb xav huv peb tus kheej. Saib yav tag ntuj kuv muab Tswv Yexus tso rua huv kuv lub sab, lossis tas yav tag ntuj es Tswv Yexus koj nyob tam nkuaj nyuj xwb. Peb suav dlawg qe qhov muag ib plag, peb suav dlawg leeg txug qhov ntawm kws peb tus kheej es peb li mas rov qaab kawm ntxiv moog li ntawd. Peb suav dlawg to taub tas Tswv Yexus, yav tag ntuj kuv cov dlaag cov ntuj, kuv tsi caw koj lug nyob rua kuv lub sab. Tswv Yexus, yav tag ntuj tub yuav taim kuv tus nam tsev, taim kuv tus txiv tsev. Tswv Yexus, yav tag ntuj tub yuav taim kuv cov me nyuam puab tawv tsag, es kuv muaj kev meem txom, muaj kev npau taws, kuv muaj kev ntxhuv sab heev, es kuv muab koj tso tawm nyob rua tom nkuaj yug lawm. Peb suav dlawg nyiag lees nyiag txug kuv tib lub sab. Peb suav dlawg xaav seb nub nuav peb yuav ciam Tswv Yexus nyob rua tom nkuaj nyuj tiv nom, tiv tej kev tsw phem tsw qas, lossis peb yuav ciam Tswv Yexus nyob peb lub sab. Amees. Peb suav dlawg ua Vaajtswv tsaug peb cov ntseeg. Yav nuav moog rua yav tom ntej, peb ncu ntsoov txhob ciam Tswv Yexus moog tiv nom, txhob ciam Tswv Yexus moog tiv tej kev tsw phem kev tsw qas nyob rua tom nkuaj nyuj, tab sis peb ciam Tswv Yexus nyob rua peb lub sab. Nuav yog nyob rua nqai thib ib. Nqai ob qhov ntawm nuav, Tswv Yexus tug Cawmseej lug rua lub nplaj teb nuav yog peb tej, vim peb tej kev txhum. Lossis Tswv Yexus lug rua lub nplaj teb nuav, peb to taub has tas yog tuab neeg nplaj teb txuj kev txhum, tuab neeg nplaj teb txuj kev txhum. Peb to taub li nuav tas nqai Vaaj Lug Kub puag ta tub qha pub rua peb suav dlawg li lawm tas tug Cawmseej pw huv dlaab zaub nyuj. Tug Cawmseej nwg pw huv dlaab zaub nyuj, peb cov ntseeg. Peb to taub li nuav tas huv dlaab zaub nyuj mas muaj dlaab tsi nyob rua huv. Peb to taub tas Tswv Yexus nqeg lug rua lub nplaj teb ntawm nuav, Yaaj tsuag lub 12 hlis kws nub 25 qhov ntawm nuav. Peb suav dlawg to taub li nuav tas yog ntu nuav yog ntu kws no tshaaj plawg, ntu nuav yog ntu kws no tshaaj plawg. Mas yog Tswv Yexus lug nwg nyob rua tom kws dlaab zaub nyuj, luav no ces peb to taub has tas lub caij nuav no heev, no heev na. Peb suav dlawg, mas yog li ntawd tug Cawmseej nwg tiv no, tiv no rua tom dlaab zaub nyuj. Peb tsi paub has tas peb ntawm nuav no mas nwg tsuas đơn giản thôi, tab sis raws li kws nyob rua cov teb chaws kws Tswv Yexus yug lug ntawd, yog lub caij no qhov ntawm nuav mas nwg yeej no heev li ntawd. Mas yog li ntawd peb suav dlawg to taub tas qhov kev kws no, ib mas yog no, ho qhov thib ob tuaj Nuav nws tes yog ntxug tsaj nyob ua ke, ntxug tsaj nyob ua ke. Mas no ces qhov nuav yog peb to taub li nuav. Ho qhov thwv peb tuaj no ces peb sawv daws to taub tas Tswv Yexus lug mas nws nyob rua tom nkuaj nyuj mas yog tsw phem tsw qas, tsw phem tsw qas. Mas yog tsw phem tsw qas nuav no ces peb sawv daws to taub tas lug rua tej nkuaj tsag nkuaj txhub, tej li lug no ces peb to taub tas qhov nuav tsi muaj tuab neeg nplaj teb yeej tsi muaj leej twg xaav moog kov. Yog has txug leej kua leej twg moog thob ib yaam nkaus li kws tas yog nkuaj nyuj lossis nkuaj neeg nkuaj npua lossis tas nkuaj qab tej li nuav no ces peb to taub tas tsi muaj leej twg xaav moog kov rua tej nuav. Mas yog li ntawd cov kiv kws tsw phem tsw qas qhov nuav nws tượng trưng lossis nws qha txug rua peb suav dlawg tas tuab neeg txuj kev txhum, tuab neeg txuj kev txhum, tuab neeg txuj kev txhum. Mas yog li tuab neeg txuj kev txhum nuav no ces peb pum tau tas qhov kws tuab neeg txuj kev txhum qhov nuav mej to taub, peb suav dlawg to taub meej hab tseeb yog leej twg ua txhum li caag ua li lawm. Txawm yog tas yog peb suav dlawg kov tsi tau qhov ntawd no los peb suav dlawg yeej to taub tas peb tsi zoo sab lossis suav dlawg kws yeej tsi sab sab lossis suav dlawg tsi zoo sab rua qhov ntawd li. No ces qhov no yog qhov kws peb to taub tas suav dlawg yeej dhuav kawg nkaus rua qhov kws tas yog tuab neeg ua txhum ntawd. Tseem nkaus li kws tas yog nyiag ib tug qaib tab sis mas koj pum tau tas nws nyiag tus qaib coj mus tua noj li lawm xwb tab sis mas koj tsi nyiam qhov ntawd li, koj tsi nyiam qhov ntawd li. Qhov no yog qhov kws peb to taub tas tuab neeg txuj kev txhum. Huv lub nkuaj nyuj ntawd nws tsw phem tsw qas, ib yam nws tsi yog tsw qab tab nws tsw phem tsw qas. Qhov no piv txug qhov kws tuab neeg txuj kev txhum, koj txawm yog ua yam miv miv no los luag tsi nyiam. Peb to taub li no tas peb cov kws ua nam ua txiv no los peb ua tej yam txhum miv miv no los cov me nyuam puab yeej to taub, puab yeej paub, puab yeej tsi nyiam, puab tsi zoo sab rua qhov ntawd. Yog peb cov to taub peb cov me nyuam peb tau ua txhum tej qhov miv miv no los peb cov ua nam ua txiv peb yeej tsi nyiam rua qhov ntawd. Mas yog tug cawm seej lug rua huv lub nkuaj nyuj tub yog vim peb tej kev txhum, peb tej kev txhum. Tej kws peb xaav, tej kws peb ua, yog tej kev txhum kws peb puj koob yawm txwv kws tas yog ua ntu ua zug puag thaum nkauj ab nrog oo los sawv lug. No ces qhov no yog qhov kws txuj kev txhum nuav yog ib txuj kws has tas tsi muaj leej twg yuav zam tau li. Txuj kev txhum qhov no nuav yog txuj kws yuav raug kev puag ruaj ib hnub tom ntej. Yog Tswv Yexus lug es nws lug zoo nkaus tus vaj ntxwv es nws lug yug rua huv tej nom tej tswv los sis li luag no ces qhov nuav txhais tsi tau tas yog lug cawm tuab neeg txuj kev txhum. Tab sis Tswv Yexus lug nuav no ces lug rua nkuaj nyuj vim yog tuab neeg txuj kev txhum yeej tsw phem tsw qas. Tuab neeg txuj kev txhum yog ib yam kws tas yog khoob, nyab laj tas không thể chấp nhận, tsi muaj leej twg koob yeem tau rua tuab neeg txuj kev txhum. Mas yog li ntawd peb to taub tas Tswv Yexus txhawb peb kim npaum li cas ua, lug paab rua peb suav dlawg kim npaum li cas ua. Mas qhov nuav yog qhov kws peb to taub tas nws tsi yog lug rua lub nplaj teb nuav, tsi yog tuag sau ntoo khaub lig, tsi yog raug luag txob luag thuam, tab sis thaum kws nws poob plhuav lug yug kiag lug rua lub nplaj teb nuav, nws tub nyob rua huv lub nkuaj nyuj lawm, lub nkuaj nyuj lawm, dlaag zaug nyuj lawm peb suav dlawg cov ntseeg. Qhov nuav yog leej twg? Yog peb suav dlawg tej kev txhum, yog peb tej kev txhum. Yog li ntawd peb suav dlawg cov ntseeg peb to taub li nuav tas qhov peb yog ib tug muaj nqe tshaaj plawg. Peb yog ib tug kws muaj nqe tshaaj plawg, peb yog ib tug tau koob moov zoo tshaaj plawg, peb yog ib tug kws muaj cơ hội lossis tas yog duy nhất một lần. Chúng ta sống, chúng ta có cơ hội duy nhất một lần. Bởi vì cơ hội đó là cơ hội chúng ta còn sống, chúng ta tiếp nhận Chúa. Chúng ta có cơ hội để chúng ta tiếp nhận Chúa. Qhov nuav yog qhov kws peb muaj qhov moov zoo, muaj lub sij hawm zoo, peb tau fais yuav Tswv Yexus lug ua peb tug Cawmseej. Ib yam nkaus li kws tas yog neeg leej tub kws yog Vaajtswv leej tub, nws nqeg sau ntuj lossis nws cawm koj kuv peb suav dlawg. Nub nuav peb yog ib tug tuab neeg tseem ceeb, yog ib tug tuab neeg kws muaj nqe. Mas yog li ntawd koj yuav tsum tau saib has tas yog li ntawd tug Tswv tub lug txwv koj txom nyem npaum li ntawd li lawm. Mas nub nuav koj dlim ntawm txuj kev txom nyem txuj kev txhum ntawd lug li lawm. Yog li ntawd peb xab deej kws nyob rua peb lub hlwb hau li no tas kuv yuav ua tug tuab neeg zoo, ua tug tuab neeg txim txaj, tug tuab neeg muaj nqe, yog ua ib tug tuab neeg rua kuas muaj qaab muaj hau pub rua Vaajtswv, mas thaum nuav koj yuav ua tau lub teeb cig, ua tau cov ntsev kws laag tuab neeg nplaj teb. Vim Tswv Yexus twb txhawv peb tej kev txhaum lawm. Mas yog li ntawd peb sawv daws cov ntseeg, hnub no peb to taub has tas Tswv Yexus twb lug lub nplaj teb ntawm no. Txawm yog koj phem npaum li cas, koj coj tus cwj pwm li cas ua, koj poob kev txhaum luj npaum li cas ua, tab sis hnub no Tswv Yexus nws twb lug rua dlaab zaub nyuj, nws twb tuag sau ntoo khaub lig txhawv koj lub txim los sau tas yog txhawv peb riam ntawm kwv dlaab txwv nyug ntawm peb txuj kev tuag, tau lug ua ib tug me nyuam pw rua ntawm Vaajtswv lawm. Yog li ntawd qhov nuav yog qhov kws peb sawv daws to taub tas yog qhov kws muaj nqes, yog qhov kws peb to taub tas peb ncu Vaajtswv tshav ntuj, peb ua Vaajtswv tsaug, peb ua tsis tau yam dlaab tsi, tab sis hnub no kuv xab dees has tas yog li ntawd Vaajtswv kuv rov qaab pib hauv paus tuaj lab laim kws ntau, yav taag lug peb ua tau dlaab tsi yuam kev lawm peb rov qaab pib txij li hnub no mus. Yog peb leeg txwm, yog peb leeg txwm peb tig nrov qaum rau tej kev txhaum ntawd, yav taag lug kuv lub siab xav phem, hnub no kuv rov qaab xav dlua, yav taag lug kuv ua dlej lus dlaab tsi phem, kuv hnub no rov qaab pib ua dlua. Leeg txwm peb tig nrov qaum tsi ua ntxiv li lawm, qhov nuav yog qhov kws Tswv Yexus yuav zaam txim pub rau peb sawv daws. Mas yog li ntawd peb sawv daws cov ntseeg, peb sawv daws to taub li nuav tas tus Cawmseej lug rua huv lub dlaab zaub nyuj yog lug dlaab tsi? Yog lug dlaab tsi? Mas peb sawv daws to taub tas tus Cawmseej yug lug rua lub dlaab zaub nyuj qhov ntawm nuav yog vim li cas ua, nws los sis qhov ntawd qha li cas rua peb sawv daws paub? Qhov kws Tswv Yexus lug yug rua dlaab zaub nyuj mas yog qha li cas rua peb sawv daws? Qha rua peb has tas Tswv Yexus yug rua dlaab zaub nyuj, qhov ntawd qha tas lug rua nplaj teb nuav tuab neeg nplaj teb tsi leeg paub nws. Mas yog qhov Tswv Yexus yug lug rua dlaab zaub nyuj qha dlaab tsi rua peb paub hab? Mas yog qha rua peb paub has tas yog lug txhawv peb txuj kev txhaum, lug cawm peb suav dlawg. Mas qhov nuav yog qhov kws Tswv Yexus lug yug rua lub dlaab zaub nyuj. Es hnub nuav peb sawv daws cov ntseeg peb nco ntsoov has tas peb yuav tsum cia Tswv Yexus lug nyob rua peb lub siab, es peb txhob muab Tswv Yexus tshem tawm kuv rua sab nraud. Es peb txhob has tas lub nplaj teb nuav txhua yam puv tag rua kuv lawm es tsi muaj chaw rua koj nyob Tswv Yexus. Peb txhob ua li ntawd peb cov ntseeg. No ces peb sawv daws to taub tas peb, qhov ib tas peb paub li ntawd, qhov ob tuaj peb paub meej tas tus Tswv ua koj tsaug. Kuv yog ib tug tuab neeg kws tas yog tsim nyog tuag, kuv yog ib tug tuab neeg tsim nyog rau txim, tab sis mas hnub nuav koj tub hloov kuv lawm. Koj hloov kuv, koj lug yug nyob rua lub nkuaj nyoog tsw phem tsw qas, koj hloov kuv tej kev txhaum lawm. Hnub nuav kuv tsi ua ntxiv moog rua yav tom ntej lawm. Thov caw peb sawv daws cov ntseeg peb sawv daws peb thov Vaajtswv. Peb sawv daws nyias leeg nyias txwm, kuv nyias lub siab, yav taag peb tsi caw nws lug nyob rua peb lub siab, peb leeg txwm pub rua Vaajtswv. Yav taag lug peb to taub tas peb yog ib tug tuab neeg txhaum, Tswv Yexus tub lug txhawv peb tej kev txhaum li ntawd li lawm, tab sis peb tseem tsi ncu nws tshav ntuj, muaj teeb meem muaj kev nyuaj siab tuaj peb cia li tawm tsaam, peb tsi ua lawv li kws Vaajtswv txuj lug, peb leeg txwm pub rua Vaajtswv. Lub sij hawm nuav peb sawv daws koom siab.